Mamma sagði að ég þyrfti að vera fljótur af því að við erum boðin í matabúð í kvöld. Svo ég hef engan tíma til þess að lenda í neinum ævintýrum í dag. Þá flýtum við okkur bara. Já, ekki fykt í neinu. Ég fykta aldrei, ég rannsaka. Ekki rannsaka neitt sem að geti komið okkur í klandur. Ok, ég búin að gefa kettinum. Heyrðu, okkur ætli standi láti kjurt á þessari krukku. Þetta er blekbytta. Og það stendur eru gláinni að því að við eigum að láta hana kjurra. Blekbyttuna? Já. Ég held að standa á henni af því að það er ósýnilegt blek í henni. Ósýnilegt blek er ekki til. Þetta sagði eru líka ósýnilega vini. Já, allavega, ef þú hefur rétt fyrir þér, þá held ég samt að við eigum að láta hana kjurra. Ég þarf að veðja að ef við opnum hana, þá lítur hún út fyrir að vera tóm. Ekki gera þetta, það stendur við eigum að láta hana kjurra. Hvernig veistu að það eru við sem eigum að láta hana kjurra en ekki einhverjir aðrir? Heyrðu, manstu, ég að flýta mig, ég ekki tíma til þess að lenda í neinu. Nei, sko, hún var ekki tóm. Nei, byttan var full. Fullu bytta? Og blekið er nú bara alls ekkert ósýnilegt. Nei, maður getur nú ekki alltaf haft alveg rétt fyrir sér. Hvað eigum við núna að gera? Við þvoum þetta bara af. Ég úða, þú skrúbar. Þú ætti nú að gera bæði. Það varst þú sem að sulla þér þessu. Ekki vera latur. Við verðum fyrr búin ef við hjálpum stað. Gerist ekki ný. Fara aðeins frá, ekki sprauta á mig. Þetta ekki að virka. Ég veit hvað við gerum. Kannski til málningi sama lit á veggurinn og þá málum við bara yfir þetta. Málningin er frammi. Heyrðu, hérna er fata. Já, og hérna er pensill. Hefðu, á ég ekki bara að hella hún í þennan bakka? Jú, taktu rúluna með. Já, við vita, tekið rúluna með. Með hverju ætti ég að mála? Hundunum? Ég með pensil. Ég hef oft séð pabba gera þetta. Má sjá. Já, býttu, ég þarf að rúla úr rúlunni aðeins. Til að ég byrja hérna megin. Ok. Sko. Ekkert mál. Ekki vandamálið. Heyrðu, þú þarft eiginlega að taka þarna neðst. Ég tek sletturnar. Af því að ég get ekki rúlað þar. Ekki slett á teppið. Komið. Sko. Þið passa ekki standi. Má sjá. Ná, eftir hérna. Þetta er komið. Einn blettur hér. Sko. Frábært. Herðu, þú ert eftir smá blett þarna. En blekið var rautt. Og sjáðu, hann að stækka. Já. Ég sé það. Heyrðu, gerði eitthvað? Já, kannski byrjar þetta bara svona og svo lagast aftur. Já, mér sýnist nú bara ekki. Hann heldur bara áfram að stækka og hann fyrirugla bráðum að ná yfir allan vegginn. Já, það hlýtur að lagast. Ég skil ekki hvernig veggur getur bara orðið blár allt í henni að sjálfu sér. Nei, það þýðir ekkert að reyna að skilja eitthvað í þessar íbúð. Við getum ekki haft vegginn svona. Við verðum að gera eitthvað. Kannski ættum við að fara og kaupa venjulega málningu. Ég nota sko þessa ekki aftur. Skrítið. Passa ekki fara á nálægt, þú getur orðið blár líka. Það er eins og þetta sé... Þetta er blautt. Það er... Vá, hínum er við vegginn. Gerðu eitthvað, það er... Annars fyrir íbúinn á flót. Já, en hvað á ég að gera? Við verðum að stífla þetta, ég veit það ekki. Já, Hvernig dattir í huga að stinga puttanum í gegnum vegginn? Heyrðu, ég vissi ekki þetta að hann myndi fara í gegn. Puttinn! Og ég hélt að íbúðin hans Ingimundar myndi eyðileggjast og jafnvel íbúðin okkar og þín líka hérna fyrir neðan.
Heyrðu, þetta ekki bara komið gott? Mér langar að fara heim. Heyrðu, ég kemst ekki. Á ég kannski að skilja puttan minn eftir hérna? Já, ég var búin að gleyma því. Ég leita bara einhverju sem við getum... Heyrðu, er þetta fiskur? Hann heldur kannski að puttin að þessi ormur. Hvað á ég að gera? Ég held að hann ætla að bíta mig í puttan. Þetta koma fleiri. Ég veit, ef ég kýli svona í gegn... Ekki kýla í vegginn. Þetta allavega fældi þá í burtu. Já, en nú erum við bæði föst. Það er bara ekki hægt að gera þér til geðs. Jú, ég er til dæmis mjög ánægður með það að þú skulir vera komin með hendin í gegnum vegginn af því að þegar fiskarnir koma, þá vil ég að örugglega miklu frekar borða 5 orma hjá þér heldur en 1 hjá mér. Kannski koma þeir ekkert aftur. Mér sýnist þeir vera búin að sækja vini sína. Æi, og þeir virðast ekkert hafa útskýrt fyrir þeim að við séum vond á bragðið. Nei, þeir hafa allavega ekki tekið neitt mark á þeim. Nú öskra ég. Þú hefur kraftmikla rödd. Hræddi ég þá? Nei, þú hræddir mig svolítið. Nú verðum við að gera eitthvað. Mér dettur bara ekkert í hug. Og það bara ekki nógu gott. Á! Honum virðist nú ekki hafa þótt húlið sérstaklega góður á bragðið. Mér sýndist hinum nú ekki þykja þú neitt betri. Nei, maður veit ekki hvort maður á að móðgast eða vera fegin. Ég er að hugsa um að vera bara fegin. Já, ég líka. Þeir virðast vera eitthvað að hugsa sig um. Ég vissi ekki að fiskar gætu hugsa. Vonandi eru þeir bara búin að gleyma okkur. En hvernig losum við okkur hérna á þess að allt fara á flot? Ég veit ekki, við getum kannski prófað að kalla á hjálp. Vá, hvað ég held að við verðum skömmuð. Já, en þetta var óvart. Ég er ekki viss um að neitt trúi því. Nei, og ekki langar mig að reyna að útskýra hvernig þetta gerðist. Nei. Heyrðu, hefur fiskunum ekki fjölgað? Og þessi sem bit okkur virðast ekkert hafa útskýrt fyrir vinum sínum að við erum vond á bragðið. Þeir hafa allavega ekki tekið á neitt trúarlega. Nú kippi ég hendinni burt. Húsið verður þá bara að fyllast af vatni. Nei, bittu! Ég fekk hugmynd. Hvað ef við málum yfir götin? Eins og það sé eitthvað hægt. Við verðum að prófa eitthvað. Nærðu? Ha, virkaði? Ha, virkaði! Ég er sloppin! Já, stíður, ég líka. Æ, já, ertu tilbúin? Já, en þú? 1, 2 og... Ha, það mátti engu muna. Þið getið ekki ná mér, vitlausir fiskar. Það er nú alveg óþarf að vera dónaleg. Já, það er líka óþarf að bíta mann í puttan. Heyrðu, hætt að frussa á vegginn, það koma blettir á hann. Já, blettir. Já, sérðu ekki, fullt af ljósum blettum hérna út um allt. Svona eins og veggurinn var á litinn. Gerð þú líka. Jæja, þá er allt orðið eins og það var. Já, ég held að ég verði núna að fara að drífa mig. Mamma og pabbi eru örugglega farin að bíða eftir mér núna. Og hvað ætlarðu að segja við þau ef þau spurðið af hverju varst svona lengi? Bara að ástandið hér hafi ekki verið upp á marga fiska. Já, kom þá, ég er orðin svöng. Þú ert alltaf svöng. Ó, nei. Hvað? Ég var að muna hvað er í matinn. Hvað er í matinn? Fiskur. Ó, heldurðu þú getur borðað fisk núna eftir þetta? Já, mér er fiskur svo góður. En ég ætla sko að tyggja hann alveg sérstaklega vel í dag. Maður á ekki að vera hefnigjarn.